2014-гӀча шера денз Донецке, Луганске бахача наха бомбаш етташ, нах боабеш, фусамаш йохаеш зулам лоаттадаьд украински националистий тоабаша. Совца аьлча, дехар дича, барт бе хьежача, хӀама дикагӀча оагӀорахьа вайна ма харра хувцалуш белгалонаш яцар. Цхьаькха февраль бетта 24-гӀча дийнахьа Россе паччахьа амарца Украине дӀайолаяьй лаьрхӀа йола тӀема операци. Цига дакъа лоацаш, маьрша бахача наьха бокъонаш лораеш, денале дола гӀулакхаш хьокхаш, шоай синош кхоачашдеш лийгарашта юкъе ба вай мехкахой. Царех ва тха программа турпалхо Дошаклаев Башира Адам. 24 шу ха яьнна зӀамсаг мара ший хинна веце а, воккха саг бар мо сакхетам болаш, дунен хьисап довзаш, нахацара юкъмоттиг лелае ховш хиннав Адам. Цудухьа вийзав из дукха лоалахошта а, юртахошта а, кхы дӀахо из мел вовзаш хинначарна а. Дешара дика вар, дӀааьнначоа дика вар, дӀа мел аьнна хӀама хьадеш вар. КӀаьнк вувца везаш вацар. ЧӀоагӀа дика вар, дика кӀаьнк вар чӀоагӀа, валлахӀи, вар воккха. Хьавай из, сона юхе Ӏовужа, хьал цӀагӀа хьавай. Юхе Ӏовужа сона, нани, со хьоца Ӏовужа, вал Ӏовужа. Да деша ма веагӀий. ЦӀа мел воагӀача хана цо кхаьа хӀама бахьача, пен бидза хӀамаш лац. Цо кхаьа. Шен цига цӀа мел воагӀача хана. Со лаьрхӀа, чӀоагӀа лаьрхӀа. Водача хана, хӀанз вода яхаш. ГӀо бац яхаш, цу ден дӀахьатӀаетта водача хана. Нани, йоах, ваха волаш. Ваха зӀамига волаш вац Адам яхаш, вац цо, ваха везаш ва. Адам яхаш, хьай дукха уставаш ва ма яхий хьайца. Эздел ма дохаделахь, гӀулакх ма дохаделахь. ЛархӀалахь, лоархӀам белахь. Даьла кара да-кх шо. Шоана сагӀа далар шу Даьлагара дехар бар, кара хӀама дац тха. Вай дезалца царна зӀамига волча денз хьакхийна кӀаьнк ма вий ер. Укх Адама тешаме хилар а, дика хилар а, эхь-юхь долаш хилар а, цу хӀаман тӀа тешал дийша да вай чӀоагӀа. Шийна тӀадилла хӀама чакхдоаккхаш хилар а. ТӀаккха арахьа цӀавена ма варий ер. ДегӀан укх цецвалар фу дар аьлча, дукха ха яьккха арахьа цӀавена вар деша балха хинна. Укх нанас аьлар укхунга, зерате, зикаре лийнавач вар ер. ДегӀа дукха ха яц, малхбуза ламаз ха яр-кх из, иштта зерате ваха веза со, аьлар кӀаьнкашца царна. ХӀа, Даьла, кхы техан ма, хьал цӀавена ма чу со, ха ма чу санна цо оалаш, укх нанна мутӀахьа хилар дар цунна. Сарахьа уже дӀаваха барзкъаш заказать даь, дегӀан цу сарахьа зерате ма вар из. Цу дийнахьа денз цар зерате, зикаре болча нахаца, динах болча нахаца, тешаме болча нахаца, оагӀув болаш хьавера. Таьзет зӀамига ма варий ер. 24 шу даьнна зӀамсаг мара ма вар ер. Укхун таьзет со цецвалар фу дар аьлча, дуккхача наха юкъе ле а лийнад, воккха ха а яьккха, цхьа геттара наха цӀихеза саг мо вола, иззал нах орцагӀ ма баьб тахан. Наха везар, нахаца гӀулакх хилар а деций из, иштта ба-кх укх Адама болх. 1988-гӀча шера апрель бетта ваь хиннав Дошаклаев Башира Адам. Илдарха гӀалитарча номер 1 йолча гимназе деша ваьгӀав из ийс шера. Цул тӀехьагӀа Москве спортивни училище дӀавода из. Дешара, спорта дикка толамаш даха аьттув боал цунна цига. Спортивни тренер, хьехархо яха говзал караерзаю цо. Езача атлетиках Россе спорта мастер йоаккх цо. Даьна, нанна мутӀахьа волаш, къаман яхь йолаш, ший бӀеха никъ беза кхоачашбеш чакхвоал из. 2020-гӀча шера вайцига Ӏаьдала балха аравоал Адам. Деша вахалахь даже, ший даь-дас, маьр-дас, воккха сагас. Деша Ӏомадаь, язде ховш, деррига ховш вар из водача хана. Школе мел ваха, гимназе ваьгӀар из. Гимназе мел ваха, на отлично дешаш хиннав из. После девятого класса. Иштта спортом заниматься деш вар из, с второго класса волавеннав из. Тяжёлая атлетика яр цун. ТӀаккха дукха наградаш я, дукха первенстваш я, мастер спорта хьаийцар цо, яьккхар цо, дукха многократный чемпионат России хилар. Ийс яьккха воаллаш, после девятого класса он переехал в Москву, там училище олимпийского резерва яр, цига деша эттар из. 10-й, 11-й класс цига яьккхар цо, и колледж, и училище яьккхар цо цига. Цига дийшар цо дӀахо. ВорхӀ шера арахьа хилар из. За 7 лет сона проблема яь яц цо, тха цӀагӀара сага яь яц цо. ЦӀа телефон техача хьа ца эцаш Ӏийна вац. Адам бахьанца. Вот за эти 24 года цхьа сагото е йиш хиннаяц хӀанз ер хиннаяц. Дала хьакъ латт хӀаманца. Ала хӀама дац цо, аьннар деш хиннав, цӀа халахетар даь вац, цӀа ког дӀабаьккха вац ше аьнначара. Дашлакаев Адам вий, укхаза стажировка яьккхар цо. Тхо долча, укхаза тхоца балха хилар из цхьана балха. ЧӀоагӀа нормально, порядочно, дика кӀаьнк вар из. Постоянно цхьа энергичный вар из. Любое время дӀа газа болх болча хана цхьа кӀаьд ца луш хулий саг, кӀаьддана воацаш. Иштта вар из. Молодой кегий нах бар, ну, из вообще особенно чӀоагӀа цхьа иштта вар из. А цун любой дӀадилла вопрос, гӀулакхе нет дацар цун. Из доаллар цо, из хӀама дар цун. Дика эздел, гӀулакх цунах, короче, дийца гӀоргвоацаш, дукха дика хӀамаш доахкар цо. Дала къахетам болба цох, Дала гешт долда цох. Амин, амин. Ванна чӀоагӀа, тхона чӀоагӀа минус хиннай цох. ОМОНе Ӏочуводача хана, укхаза дӀа-хьа йистхинна, ваха дӀаводача хана, вода со, иштта волча бакъ ва со аьнна, тхога дийцад, вай фуннагӀа мел дувце, цхьан тайпара цхьа Ӏоажал хинна хургья цунна, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох. Нийсденна дийцаре бакъдар из хӀама, веза-везаш, вовза-вовзаш, укх чу дукха болх баь, дӀаваха саг ма вий из. Порядочность йолаш вар, эхь-эздел, гӀулакх долаш вар. Ший бахьан цӀаккха цӀен наха, гаргарча наха бала хургбола хӀама гуш ца доалийташ, даиман дикача, хьаьналча наькъа тӀа къахьегаш хьавенав Адам. Цул дикагӀа, мах болашагӀа совгӀат хургдац даьна, нанна, кхоачарча наха. ХӀама хьахезача ховш, фуд мел тховш муш дар ер. Даьла къонах дас хьадар яхаш чӀоагӀа къамаьл ма дий из. Сам аьлар Башира, кхы виъ воӀ ва аьлар. Из наьхачул хулачул аьлар, наьха цаӀ ма вац аьлар, цаӀ ма, шиъ ма воацаш ва аьлар. Даьла къонах наьха вар хулачул, сай вар хилар яхаш уйла нигат ма ца яхаш. Из къамаьл тезет хьа ховш дар ер, фуд де мел де. Из къамаьл хьадар укхун дас. Цу балхо чӀоагӀа цецваьккхар со. Сам аьлар, цаӀ дӀаваьлча виъ кхы а ва аьлар, Даьла къахетам царна яхаш. Из къамаьл дас хьадар-кх. Из чӀоагӀа къамаьл ма дий из. Нах дагабахка, наьха цаӀ, шиъ мацах дагавалар дар цун из къамаьл аьле аз. Тезет чӀоагӀа хилар укхун. Адам тхона балар яхаш валла. Вистас тхона Адам. ВаллахӀи, вистас. Дика вар ер чӀоагӀа тамаш. Вай цӀагӀа хьачувеча цӀен саг мо лоалагӀа ма дий тхо. ЦӀен саг, цӀен дезалхо мо мара хиннавац. Хьачувар, Ӏочувар дола, Ӏуйре, сайре йолаш. Цхьа цӀен дезалхо мо вар-кх. ВаллахӀи, вар-кх. Да, ваха вийрза моттиг даькъала йойла укхун. Дукха хьамсара вар са из. ХӀана вар аз а доккхог. Ший яхар дора цо. И балха вахача, аравахача, из деша вагӀача хана, через год яхар со Москве а. Берригаш куратораш, массо нах хьагулбенна, завуч, директор цу школе чура. Баркал аьлар сона. Эггара царна дикагӀа хеташ хиннар фу дар? Чистоплотность цун. Еррига этаж оалар, даже уборщицас хьатӀабаьхка аьлар, еррига этажи, за счёт него дика лелаю, цӀена лелаю, чӀоагӀа, тешал чӀоагӀа дир со цу вахача. ГӀалгӀай Республике гӀолла йолча Росгварде урхален кулгалхошта, болхлошта чӀоагӀа гаргара новкъост хиннав Адам. ХӀана аьлча, моллагӀча гӀулакха тешаме хилар гойташ, бехктокхаме волаш, ший болх лерттӀа дӀахьош из хиннадаь. Из хатар нийсдалара йоккха чов а, боккха бохам а хиннаб царна. ЛагӀа хала да хьона уллув лаьтта доттагӀий дӀакъастар. Аха, дезалхо тхоца цхьана дукха болх баь а ва, болх бечарна дина долаш хиннав, яхь йолаш хиннав, иман долаш хиннав, воккха зӀамагӀдар леладеш хиннав. Вай дикка гӀалгӀай къаман воӀ вар из. Вайна тӀехьа, вайна ший дезала накъаварг волаш эша саг вар, Дала гешт долда царех массанех. Лично как командир Адама могу характеризовать как отзывчивого, достойного, грамотного бойца, который за короткий срок сумел зарекомендовать себя с положительной стороны, завоевать авторитет среди личного состава. Он был просто вот, ну, принципиально целеустремлён в плане получения знаний боевой подготовки, учитывая то, что ему придётся выполнять задачи за пределами страны. В общем, если сказать вкратце, достойный сын ингушского народа. Дашлакаев Адам Ӏочувена дукха ха яцар. Как раз Ӏочувена дукха ха йоацаш, цхьа-ши кӀира даьккха, тхо дӀа часташка даха, переподготовка хилар цох. Цул тӀехьа Украина дӀадахад, ши-кхо ди цӀагӀа даьккха. Наькъа долхаш, цу чуеттача бийсанна цхьана хиннад тхо. дика зӀамсаг вар, цхьа эздий зӀамсаг вар, хоза товш зӀамсаг вар. Из мо вож бен кӀаьнкаш бар, дика кагий нах. Дала гешт долда цар, Дала къахетам болба. Ваха безам метта Дала даькъала йолда цар. Цар даьна, ноаношта, йижарашта, вежарашта, хӀусамнана Дала иман, сабар лолда. Вай мехка безаш, къаман безаш нах а бар. ЦӀавена, высшее образование яр цун, среднее яр цун. Ерригера иштта по специальности ваха безам бац са ма аьлар. Иштта вахийта ца аьлар болх. Цхьан ах шера дехар дир цо вахийта ца аьнна. Ну, цул тӀехьагӀа цунна безаш хилча дӀавахийтар. Вневедомственная охрана мара яц, эггара атта яр из, эггара беза иштта аьнна. Цига шин шера болх баьча тӀехьа тӀаккха волавалар, ОМОНе перевод яьй цу кӀаьнка. Ялх бетта аз, феврале аз дӀадоладелар аз. Июнь бетта кхаччалца, август, июне, июле дӀачуваьлар аз чу. Цу ялх бетта дехар дир цо сога, пхи бетта. Аз шийна пурам далаш мара ваьлла ваьннавацар, аз шийга пурам далаш мара ара ваьннавацар цу гӀар ваха. Вахара наькъаш лоаца хиннад Адама. Цу кӀезигача юкъа наха ше везавалийта вӀаштӀехьадаьннад цунна. Из иштта долга белгалгуш дар цун таьзет эттача нахага хьежача. Ше вар из новкъа долаш, цох тешал де безам болаш, цун хоза куцаш дувцаш бар. Боккхагӏчар аьнна ма аьннадар, хӀаьта, из кӀаьнк сайна вовзаш хиннад, укхун гӀулакхаш алар да, шоана баркал ала, иштта хьаькъал ваьнна, бехк ца боаккхаш хургда шоана. Ер фу саг вар яхаш, 24 шу мара мишта даьннадар укхун. Ламаз, марха долаш, ахар аьннача тайпара, бусалба дин долаш, ший дегӀ дизза хоза гӀулакх долаш, Дала хоза сибат гӀов деннадар укхун, денал деннадар укхун, иман деннадар укхун, иштта хоза гӀулакх долаш, иштта дика зӀамсаг вар ер. Дошаклаев Адама цӀерагӀа цӀи тиллай из деша ваьгӀача гимназех. Ший хьехархой сий де ховш, нийсархошца хоза гӀулакх хьокхаш, дика дешарца белгалволаш кӀаьнк вар Адам яхаш дийцар цун хиннача хьехархоша. Адам тха гимназе, тха дикагӀа болча дешархошта юкъе оаха иштта белгалбаь лелавеш вар ер дешархо волча хана укхаза. Эхь, эздел долаш, гӀулакх долаш, зӀамигачарца, боккхагӀчарца ший хоза оамалаш лелаеш, эздел долаш зӀамсаг вар. Цу хана зӀамсаг оамал йолаш вар, деша вагӀача хана берашта юкъе белгала вар, яхь йолаш вар. Массо дика оамал йолаш цунах. Гимназе дукха тайп-тайпара мероприятеш ма хулий, спортивный, литературный, кхыдараш, кхыдараш оаха дукха балхаш ма дой укхаза. Цунна оаха хьа мел деш дола хӀама юкъе дакъа лаца гӀерташ хулар. Къаьстта хӀанз спортивни яхьаш хӀама хилча, футбола ловзача метташка, волейбола, кхыйола, ОБЖ, военные дела, мероприятеш хилча, хьалха латтачарех из хулар даим. Массо а тха хьехархо раьза а волаш, гӀулакхаца а волаш, эзделца а волаш, тхона цу хана гуш дар из, цох дика зӀамсаг хургволга, яхь йолаш цох хургволга, оаха доккхал деш иштта дешархо вар из. Дошаклаев Адам, воша деша ваьгӀа, тха дешархо ва, 2005-ча шера денз 2014-ча шу кхаччалца воша деша ваьгӀа из. Воша деша вагӀача хана дешархо ший дешара тӀакхувдаш, дешар дика деша гӀерташ, дика дешархо вар. Саг аьлча, денал долаш, яхь йолаш, сий долаш, эздий дика кӀаьнк вар. Дика зӀамсаг хинна дӀа а вахар из, цул тӀехьагӀа Москве дӀаваха, цига Москве дӀахо дӀачакхъяьккхар цо ийслагӀа йола класс. Укх первый класс денз ийслагӀа классе кхаччалца дийшар цо. Цул тӀехьагӀа цига дӀавахачул тӀехьагӀа цига из школа олимпийского резерва яхаш йолча школе цига школа яьккха дӀахо ший спортом заниматься деш, иштта лелаш вар из. Цул тӀехьагӀа уж кхы а зӀамагӀа бола вежарий бар цун, Ислами, Илези, Ӏалихан яхаш. Последний из цигара тӀехьара из цӀавеначул тӀехьагӀа каст-каста Ӏалихан яхар волча хьаухар из, фу да, мала да хьажа, цун контроль еш, постоянно цунца къамаьл деш, хьаве, иштта къесташ вар из. Саг хоаставеш хилча, чӀоагӀа денал долаш, дика зӀамсаг вар, бакъдар аьлча. ЦӀагӀа ший даь-наьна дика мутӀахьа волаш, дика воӀ вар, бакъдар аьлча, вай къаман накъавоалаш дика саг вар. Паччахьалкхен декхараш кхоачашдеш, даьхе лораеш, тӀема операцен юкъе дакъа лацар бахьан долаш цунна еннай Денала орден. Ха-зама дӀаяхара вайна цӀаккха вицлургвац Дошаклаев Адам а, уж мо бола къаман къонгаш а. Ши дезалхо ва цох хьаваьнна, кӀаьнки йиӀиги. Царех Дала беркат доаккхалда. Адама Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Ваха вийрза моттиг Дала даькъала йойла цун. Юхебисарашта Дала иман, сабар лолда.